Puilano Tripura hasteni chini ha bubagra nani khuluma yapharo. Joto Facebook live nai tongnai ani rangchakni okrarokno borom khlaiwi, ani sakchalairokno ani chibai yapharwi, bwskang tring bisi kwtal tei Christmas no rwgwi ang jotono no ani paiphlaiya hamjakma kha kaham okrarokno khuluma yapharo. Taklaini tring bisi kwtalo joto agini bisi 2025 bisi kaham hamya bebakno no chwng khibiwi 2006 ni bisi chwng rwksana thangwi tongo. O jorao chini joto Tripura hasteni rangchakni takhuk tei bukhuksongno ang obono kobokna muchungo, phaidi khajani takhuk tei bukhuksong. Ani nijini odhikar, ani next generation ni odhikar, ani ha kwmai tongmani, ani manthai mayang tongmani, abono chwng kisa uansuk laiyanw. Jesa party phano khaitun, nijini odhikarno, nijini manthaino sannani bagwi chwng lachi laiyawi, kiri laiyawi chwng sanlailiyanw. Norok uansugwi naidi, tabuk chini hao bobo hai wngwi tong. Belai khe chwng khairokma sisa. Uansugwi naikhe belai khe bo chwng sak nangya wngjagwi tongo. Tamo hwnmale jesa hapang phano phaitun, Tripura hasteo municipal corporation chongmari wngwi tongo. Tripura hasteo assembly by election Ramnagar wngwi tongo. Tripura hasteo 10 bosor wngwi tongo, lai tongo. Chini bisi chongmari wngya. Gram panchayat chongmari wngwi thango. Nogor panchayat chongmari wngwi thango. Phiyaba bisi chongmari no khainani tamo osubida tong sorkarni? Abo kaisa jesa party phano khai tongthun, chwng swnglainani nango, chwng salainani nango khajani takhuk tei bukhuksong. O bisi election wngkha hwnkhe aro sudu Tiprasa, aro sudu BJP nakardi, Tipra Motha khainai ni simi lab wngglak. Joto bisi elakaro tongnai Tipra Motha khainai bo tongo, CPM khainai tongo, BJP khainai tongo. Whole bibinno party ni chini Tiprasa takhuk tei bukhuksong tongo. Norok jotono lab wngnai. Karon chini 15 Finance Commission ni rang habya, chini bisi elakaro kami amchaio development ni samung mungsa khaimaya. Chini Tiprasa khajani rangchakni takhuk tei bukhuksong lam kaham ma himya, twi kaham ma nwngya, school kaham ma poriya, school tongo, rungnok tongo, phiyaba aro phwrwngnai kwrwi. Obo hai khaiwi chini TTADC o duita seat khali tongo, Mandai Pulinpur tai Khulai Champawat. A duita chini a jagani MDC wngya khe ba EM wngnairok chini borom gwnang chwk. Assembly o contest khai borok MLA wngkha. Phiyaba a jagao tabuk bukcha wngwi tongkha, EM kwrwi, wngya khe ba MDC kwrwi. Aboni bagwi o amchaini bororok belai kheno tong kesep, belai kheno development ni samung khaijakya wngwi tongo. Aborokno chwng uansuknani nango. Suppose je phan gwnang, je political party somajni bagwi samung khaio, Tiprasani bagwi samung khaio, jehetu ADC elakar, je Tiprasani bagwi samung khainai, je bodol kaham khai borokni bagwi samung khainai, jonogonni bagwi samung khainai, bono jidinai. Nini samung khaima tongkhai, BJP jidinai. CPM samung kaham khaima tongkhai, CPM jidinai. Congress samung khaima tongkhai, Congress jidinai. Tipra Motha samung kaham khaima tongkhai, Tipra Motha jidinai. Phiyaba je kunu bodol jidi phano, o amchai bukcha tongglak, o amchaio kaisa guardian wngwi thangnai. Aboni bagwino chongmari tamgwi wngya. Abono to chwng je kunu bodolo tong phano chwng swnglai man bwla na. Tangwi swngya. Ang asa khaio, khwna BJP ni Jonojati Morcha ni kaisa Rabindra Bhavan o panda tongo hwnwi khwnao. O panda o asa khaio, chini Tiprasani bagwi mungsa dabi tongglak. Karon chini Tiprasa rok jara phainai rok, norok proshno khaina nangnai. Norokni je phaimani samung humung khibiwi kosto khai je meeting misilo phainai. Party janjani hamjakmani khaidi, kok kwrwi. Chwng chini kebo gonotontro o kebono kebo mana khai maya. Phiyaba nijini odhikar no adai khainani bagwi le je swngnani nango, sanani nango, abono le sanani nango. Chwng khwna nai tongnai chini borom gwnang rajyoni mukhyamantri, rajyoni je minister rok, chini Tiprasa hamkrai montri rok, Tiprasani bagwi tam message ri? Chini borok to jehetu bongni party o Jonojati Morcha hino, o Jonojati Morcha rok khwna Tiprasani bagwi tamo unnoyon tai unnoti? Chini Tiprasa Accord je sign khaijakmani, abono tabuk porjonto implement khaiya. VC election 10 years ni bising thangkha, tabuk bo khlaijakya. Chini TTAADC o by election wngnani tongmani abo bo khlaijakya. 125th Amendment Bill abono bo pass khaijakya. Direct funding abo rohorjakya hwnkhe bobono Tiprasano hamjakmani kwlai. Abono norok sabaidi. Norok oro kwbangma ano proshno khaimano. Nwng bo agi tongmani salsa o bodolo hwnwi. O Tiprasani samung khaiyani bagwino ang yakarwi phaio. Karon ang naio je kunu bodolo tongphano ani Tiprasa rokni samung khaijaknani wngthun. Tiprasa amchaio hamkrai wngthun. Sudu general area hamkrai wngkhai to wngya. Karon chwng jehetu alliance partner, BJP, Tipra Motha, IPFT chwng alliance partner ya da? Chwng misil meeting khlaikha hwnkhe, joining naharkha hwnkhe, sabono naharnani kwlai? Sabono chwng kok sanani kwlai? Chini birodhi sabo ba? Congress tei CPM chwng na bwle, amra Bangali. Borokni biruddhe le nwng kaisa kok saglak. Othocho chini Tipra Motha nini alliance partner, chini bubagrano simi se hamya sao. Obo hai hwnkhe chwng Tiprasa rok bahai khe sojjo khai tongnai? Obo ba chwngno thokima kwlaiya da? Chwng sitwtwi bahai khe chwng thokijagwi tongsinai khajani takhuk tei bukhuksong? Norok uansugwi belai khe uansuk di kuthuk kaiwi. Bwskango chini tring phai tongo, chini abo oitijjo, chini tring bisi kwtal, abono chwng jotto lamsok laio. Phiyaba tringo buphuru o suti gosona khaikha? Buphuru tringni bagwi suti gosona khaikha? Chikon chikon buini bai phuta jamai sosti rokni se sorkari babe suti gosona khai tongo. Hwnkhe chwng Tiprasa wngwi chini tring bisi kwtalno se suti gosona rijak. Abo bo jaga chwng tonglaikha. Aboni bagwi chwng jotto Tiprajwk rok je sapati phano nwng khai tongdi, chwng as a buma, chwng buma wngwi chini bwsarokno odhikar ri maya hwnkhe, ri kwlangwi thang maya hwnkhe, chini next generation rokno bongni thinangno chwng yapharwi kwlang maya hwnkhe, chini hani odhikar ri maya, chini bhasani odhikar ri maya, Roman script bai Kokborokno chwng swi ri maya. Aboni bagwi chwng simi da andolon khainai? Jara BJP khainai, Congress khainai, CPM khainai, nongni bwsa borok to pori bile English medium bo. Borok ki naiglak da Roman script bai Kokborokno khainani? Tamo osubida wngkha ba? Chini mani kokno sanani pojonto se chwng andolon khaina nangsinai. Hwnkhe chwng o party no khai tam lab wngkha? Aboni bagwi khaidi, nono ta khaidi bo hinya. Phiyaba nwng aro tongtwtwi bo nwng implement khainani bagwi kok sadi ta. Ani Roman script, ani mani kokno Roman script bai, Kokborokno Roman script bai doti ano rina nangnai hinwi kok sadi. Kintu ba tangwi saimaya wng? Tangwi saimaya? Abo se ang proshno khaio. Phiyaba haste hapang tangwi rina muchungya? Rikhale tamo osubida tong? Abo se ang norokni thani proshno khainani muchungo. Khajani takhuk tei bukhuk song, wansugwi babiwi yapri sena nangnai. Wansukya babiya yapri seka hwnkhe chini thinang le kwmajak si. Thinango chwng kaham khe tongnani bagwi, thinango chini next generation rokno chwng chini je hano yapharwi kwlangnani, hani odhikar, nini rajnoitik ni odhikar. Tabuk je chwng rajnoitik odhikar maya wngwi to, je bui satwi wng tongna nang ble. Rajnoitik ni odhikar chwng mannani, chini bhasha ni odhikar mannani, chini kanmung chumung bebakno no chwng odhikar mannani bagwino chwng tini o oro ha tai dopha hwnwi chwng khlai lai tonglai. Phiyaba belai khe dukho nango, belai khe uanama singcha alliance partner no je akromon khaimani, abole ang birodita ma khaio. As a TWF ni president wngwi, ang khoroksa buma wngwi, ang khoroksa bwrwi wngwi, hani je Tiprasa, ani mani kok, ani mani kokno ang sanani porjonto, swinani porjonto ang tini birodita khaijago. Ang tini case ma kwlaio. Tini kwbangma cherai rok case kwlaijak, romjak, sukjak, aborok kwbangma cherai rok, student, jara student khlai tongnai, student rok porjonto borok tini school o poriya karwi se borok kuto se hajira mari. School college o thangya karwi tini kuto se ma thango. Bo jaga sogwi khe abo tamo karon? Nijini mani kokno swinani bagwi, nijini mani kokno Roman script bai jotoni sai switok, jotoni sai satok, abo no swinani bagwi se tini jail o thana nangnai, tini case kwlainai hinkhe chwng bo jaga tongsinai, chwng bo jaga tongsinai. Aboni bagwino je kunu jaga bui bai ta thokijak di, bui bai bwskango Tiprasa iko tongo hwnwi bwskango luhu luhu khe phunukjago, ungkulok khe bui mama. Nini bumung khe odhikar kwbangma nai tongkha. Nuk khna bwle hajar hajar nini borok butharjago, hajar hajar nini borok butharjago, toktharjago, kintu ba aboni kunu andolon kwrwi. Tini khwnaka ang. Bui bolongni borok rok butharwi kwlangkha, chini borokno talangwi andolon khaikha. Abo borokni, nini borok bai nono thwngwi tongkha, kintu takhukrok nwng uansugwi naidi. Nini ugro jara borok rok, borok butharwi kwlangkha. Sabo ba butharkha, borok bai borok da butharlaikha chwng siya. Phiyaba nini borokno twiwi andolon khaikha, nono kaham hinrinani bagwi. Party aswk da kotor, jati kwrwi hinkhe nwng boro party tongnai? Nwng bo jaga vote bachai kwplai wngnai, nono vote rinai le sabo ba? Nini jati ni judi nwng samung khaiya hinkhe, nini dopha judi dophani bagwi hamkrai khaiya hinkhe, o dopha salsa nwng bai tongglak, ang bai tongglak. Aboni bagwi chini VC election bo jagani simi chwng jottoni sai develop, unnoti, unnoyon wng hinkhe VC hoite wngo. O VC ni borok rok se undeveloped, election khaijakya, aro chini khoroksa bo elected chairman member kwrwi, monitoring kwrwi. Bahai khe unnoti wngnai? Abo block no bagwi pai sibainai hai da. Tai lukurokni nukhungo nok brum brum o development ni samung sogwi glak. Oborokno bichar khaina nangnai. Aboni bagwino ang joto khajani Tiprasa rokno koyo, Norok proshno khaidi, je party o norok himwi tongo, tangwi bisi election khaijakya, tangwi Roman script bai chini mani kok, Kokborokno swijakya wng. Abono norok proshno khaidi, abo mannani bagwi norok bo abono sorkarni thani, mukhyamantri thani norok bo question khainani nango. Chwng Tipra Motha khainai rok simi, TWF khainai simi, YTF khainai simi da o kokno sannani odhikar? Norokni khe bonchito wng tongya da? Norok saimanya da? Norok bo bonchito wng tong bwle? Norok bo bisi elaka ro tong bwle? Tiprasa rok bisi bak village committee o bosobas khaio. Village committee o no chwng tongo Tiprasa rok. Hingke Tiprasa ni hinwi da aro khe election khaiya wng. Abono to wansukna nangnai bili. Aswk jora sidin se chwng wansukna rwngliya hingke chwng borok munsungwi o ha saka o political khailai tongwi, boni logi logi misil meeting o himwi tongwi mungsa lab kwrwi kha khajani takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi ang jotto rangchakni Tiprasa takhuk tei bukhuk songno ani koimung tongnai, norok wansugwi babiwi yakungni yapri sedi, bui bai Tiprasa chini bwskango tongo hwnwi bolaijakna bagwi simi odhikar khai maya, sudu bolaijaknani bagwi simi ta thangbaidi, ta himbaidi, himkha hwnkhe odhikar bo mana nangnai. Je borokni logi ang himnai, ani Tiprasani odhikar no ano ma rinai. O kok thaisa le chwng sai mano jotono no. Aswk jora twi ang kobogwi no jotono haino hai ani bwskango Tring bisi kwtal ni kha kaham tei Christmas ni kha kaham, hamjakma tei chibai yapharwi ani tinini kok samani jotono no kok kwcharmani orono ang mwthaka. Hambai jotono no, khulumbai kha. Hor kaham jotono no.